Ko Maukatere te mauka, ko Rakahuri te awa, ko Tākitimu te waka, ko Ngāi Tuahuriri te hapū, ko Ngāi Tahu te iwi, ko Tuihiwi te marae, ko Gaynor Hakaria tōku ingoa. Ko te kaupapa o te wā, ka whakatairangahia wētahi kīwaha, wētahi kupu nō Kāi Tahu, ka whakapuakihia wētahi o ēnei kīwaha kia rangona e te ao. Ā, kia kurapa. I ako au i tēnei kīwaha i ngā kura reo Kāi Tahu, ā, i tēnei wā ko mātou e whai ana i te reo, ā, kei te aro ki ngā kōrero, ā, nō, nō Kāi Tahu. Kia kurapa. He ōrite ki kia tere, kia horo, kia kamakama, kia kakama, Nā reira, ki a mātou o Kāi Tahu, kia kurapa. Haere! Kia kurapa! Kia kurapa! Ka oma tere tēnei hoihoa? Ki ō whakaaro, ka parahutihuti ana te haere? Oh, kia kaha! Manoru, kia kurapa! Kia kurapa te haere! Kia kaha! Ki te whakamahi i tēnei kīwaha, ka pēnei pea, he tauira, Ā, kia kurapa te haere, kia kurapa mai. Nā reira, āe, kia kaha ki te kōrero i tēnei o ngā kīwaha, kia kurapa. Te kurapa hoki o tana haere, kia, kia kaha. Ā, kekē ana te haere o te hōiho, nē hā? Kia kurapa. Kia aha, Baba? Kia ku. Kurapa. Āna. Kia manawa tītī. Ki tōku mōhio, i te tau 2009, Tērā tētahi rōpū ko Kā Pari Kā Rakaraka i, um, nā tērā rōpū tēnei kōrero i, i waihanga, uh, ki te taha o Papa Tīmoti Karetu, nā reira, kia manawa tītī. Ko tēnei kōrero kia manawa tītī, uh, e kī ana ki te tangata kia, uh, kia manawa nui, kia manawa roa, ia kia, kia aro ki tāna mahi, ahakoa te aha. He kōrero tēnei, he kōrero hei akiaki i tētahi atu kia kaua e matewheke, kia ū tonu uh, ki tana mahi, kia, kia kaha tana mahi pērā i te tītī. Uh, ahakoa te aha, ahakoa ngā piki me ngā heke o te wā, uh, ka ū tonu kia ea. Kia manawa tītī. Kia manawa tītī. Uh, ko te painga o wēnei momo kōrero ki au, he kōrero e pā ana ki te taiao. Ko koe te kanohi kaunekere, ka whāngai atu ki a Hiwa. Kua mārama? Āe? Okay. Kihi mai. Oh. Taihoa, kaua titiro! Hurihia! Taihoa ake nei. Ok, anei. Kei whea? He kanohi kainukere koe? Haere ki tera. Ne? Kia manawa tītī. Tokomaha o mātou e noho tāone nei. Kāore wētahi o ēnei mokopuna e whai wā ki ngā moutere tītī. Mehemea ka ako rātou i ēnei momo kōrero, ka ako hoki i wēnei mātauranga e pā ana ki te taiao. Nā reira, ko te tītī, Tērā te manu e rere, e rere roa, ahakoa te marangai, ahakoa ngā hau o Tāwhirimātea, ā, ka ū tonu, ka rere tonu te tītī, ka whai i tāna e, e wawata ai. He kōrero pai tēnei kia manawa tītī ki wēnei o ngā mokopuna kia, kia pērā i ngā āhuatanga o te tītī, kia ū tonu ahakoa te aha, kia kaua matewheke, kia manawa tītī. Āe. Kei hea, kei hea te mea kia manawa tītī, titiro. Titiro ki te putiputi. Pāngia, pāngia te putiputi. Ah, nā. Kei hea hiwa? Hiwa.